Tsersiq kawv tiqkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr saqtiq bif-eu garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, aqjeq ghae-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq saqtiq bif-eu loq-eu nga. Nyiq, nawr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq mrlaeq gar yamawr ngae, nawr aq jov-aer janr nmr. Smr, tsawrhaqzaq aqjeq baqdanae mrlaeq nya-eu ta. Ardanq bae-eu dawq, larhuq tsawrmawq dawqdaq aertaq-euq, maqpyeuf lar minav-aer nae saqtiq bifnaeq taq-euq dawq tiqdawq-aq, pyeuflar ghaq-awr nae hawr-eu saqtiq bif-eu dawq 100 dawq navmaqtser arpoeq kharjaeq mae jer. Teughaq durni, Miqyaer gaqdui dui-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqya luf maqya ser ni, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khaer-awr saqtiq bibif-eu garkawv, aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafkhoer paw-euq garkawv, Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sheuq-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv ngaejawr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu mae. Aerkhawf, Yawrsuv hawr-eu Yawrsuv zir-anr jawr-eu tsawrhaq khoer saev shirjir-awr nae jawrluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr mrnaeq taq yaf-eu deuq-anr khawf ngaejir-awr, Miqyaer-anr khawf ngaer-eu mae. Aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, lawrkiq yaq-euq Baqlar miqyaer mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nuima paerdui dui lar-awr, muir-eu tsawrhaq deuq-anr bi le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guir bideuv ler-awr bideuv ghaq-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer maqjawr-eu mirnae, aqyawfmaf aqcawq-anr maqdeuv ghaq nya-a. Yawqpov navluf deuvsmq-eu mirnae, noeqshaq duidui-eu mae. Teulof-aer pyeuflar ngaejawr, ngamaf-euq Miqyaer laer noeqdov lar-awr, iqbax noeqpov lar-awr, Miqyaer cawba naeqlaf ni, Miqyaer-anr tanqshar-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq par gaq-awr, aqyawfmaf-anr deuvlar-eu deuq-anr ghaqler nyani, Miqyaer aqyuif aqtsu tiq ghaq par tserdov naeq-eu mae. Khoerpov ghaqler nar par ngaer-awr, Miqyaer-anr sarjax maqir ni parpar lar-awr, aqyuif aqtsu-euq dawq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer nuideuq-anr uqduq partanq-eu mae. Aqyawfmaf khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu jeq-anr partanq puq-awr, Miqyaer-anr partanq sarlar ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr tiqpov ghawqshaq par gaqnaeq-awr, parbi daefmuiq khof lar-eu mae. Aqyuif aqtsu geufluf-eu deuq shirjir ngaejawr, jeular ngae lof-aer par daef khof-awr, jeular ngae mrjeur-euq jawf-eu deuq navmaqtser khaqyeu jeq mr-awr daef-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq aqyuif aqtsu deuq Saqmeuqlav jawrgar lar-awr aer-eu, Ngamaf-anr aqcawq-euq mirkhanq lof-aer durni, sanqpaq tiq ghaq bifnaeq laf laer sarlar-euq mae. Aqyawfmaf sanqpaq shar-eu gar Saqmeuqlav nuima maqtsaq-a. Khoermirnae, Saqmeuqlav Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr narhaq hawngae, Miqyaer aernaeq-eu, Aqyawfmaf shar-eu lof-aer janrnaeq-awq. Aqyawfmaf nawq-anr byaerdzae-eu maqngeur-a. Ngar aqyawfmaf-anr maqbi uvlanr ni, ngaq-anr byaerdzae-eu mae laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf sanqpaq shar-eu lof-aer, Miqyaer aqyawfmaf-anr sanqpaq tiq ghaq bifnaeq-eu mae. Sanqpaq khoer Sawrluv mae. Sanqpaq teughaq khawf, Miqyaer-anr mrbanq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer Daqbir-anr par tserpar-awr sanqpaq bigeuf-eu mae. Irsaqleqlav sanqpaq Daqbir-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer heughaq-anr taef-aer uqduq tanqni maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer Daqbir-anr sarjax dzaq-awr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aqli aqbur ghawqmyani bijawr le-awr, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav zarzir bi zif ma. Nawq-euq arjeuq arca deuq tiqyir sar-ir tiqyir sanqpaq geuf-awr ya uvlanr taef-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, sanqpaq tiqpav na deuq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr garma sheuqbanq-awr, Miqyaer nuighaq-anr uqduq bi tanq-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khaer-awr, Yurdav tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar bi ir-awr, saqtiq bi bif ir-euq mae. Nawmaf mrluf-eu khaqyeu gar-anr byaerdzae yaf-awr, ngaq-euq dawq-anr narhaq-awq. Ngaq-euq dawq-aq, nawmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-anr biftaq-euq Yanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-awr, ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq nawmaf-anr maeqnaeq laf luf mae laer Miqyaer aer-eu mae. Aqyawfmaf, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq lof-aer khaiq duidui-awr, Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-a. Aqyawfmaf, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-anr bifnaeq taq-euq dawqma sarjax-anr maq lavsav-a. Aqyawfmaf tiqjeq-iq dawqtsuif maqjav, tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq tanq-awr, aqyawfmaf tiqjeq-iq dawqtsuif maqbaw-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq Miqyaer-euq yanrdawq khofdawq-anr byaerdzae yaf-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae jawr-eu lawrkiq zaqdeuq mrluf-eu lof-aer taef-aer mr-eu mae. Mawrner mawrkawr taev, Aqserlaq tanqpanq aqma mawrkawr khawf taev-awr, aqguir deuq khawf uqduq tanq-awr, Baqlar miqyaer-anr khawf dovdamq-awr lawrnaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq aqli aqbur deuq-anr lawrkiq zaq-euq miqyaer-anr dovdamq-awr lawrnaeq-awr, lawrkiq zaq-euq boermawq nyirpaq savma jamaw deuq-anr ghoe-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi jawflaf ni ghae-eu deuq taef-aer mr-eu mirnae, Miqyaer nuima paer duidui lar-awr, nuipaw nuijer jawr-eu tsawrhaq deuq bilar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guir bideuv lar-awr, bi lavluf bi lavcawv-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf Aqsurli mirkhanq-anr sheuqghae-awr, aqcawq-euq zaqkhav bigeuf-eu mae. Teungae Yurdav tsawrhaq deuq taef-aer dzer yaf-eu mae. Yurdav tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer-euq yanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq-a. Lawrkiq zaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr khaerlef-awr saqtiq bibif naeq-eu khawf, aqyawfmaf maqnarhaq-eu mirnae, Baqburloq tsawrhaq-anr khaerlef-awr guir bideuv le-awr, bi lavluf bi lavcawv jir-awr, Baqburloq mirkhanq-anr sheuqghae-awr, 70 khof zaqkhav bigeuf-eu mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-eu garkawv-anr aqdui hawngae tiqjawr, dzawgeuf paq-aer heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Garkawv heu lafkhoer Miqyaer ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu aqjox-aer yasiq yamawr-eu nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf nae mrbanq-eu iqbax-anr yanoeq pov ni, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr bi ir-awr, aqyawfmaf-anr tiqpov sar-ir tiqpov saqtiq bibif ir-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq saqtiq bif-eu dawq-anr narhaq-awr iqbax noeqpov nar, aqyawfmaf-anr muir-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr maqanaeq-a. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima ghanr-awr Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, muir-eu tsawrhaq-anr bilar-awr, aqyawfmaf-anr bi diq maeqnaeq-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr diq maeqnaeq-eu heu-aq, aqjeq-anr dur-eu nga laer aernar, zaqdeuq aqda aqma-euq dawq-anr maqnarhaq ngae, diq maeqnaeq-eu lof-aer dur mae. Aqda aqma zaq-anr diqdiq-aer maeqnaeq-eu heu-aq, zaq bishir-eu laer bicawv ir-eu laer noeq-awr diq maeqnaeq-eu maqngeur-a. Aqyawf khar-euq zaq bimuiq lar-eu laer diq maeqnaeq-eu mae. Heugar durni, Miqyaer khawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq bimuiq lar-eu laer noeq-awr diq maeqnaeq-eu mae. Miqyaer-aq, ja bu ja doer nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Laftav paw-eu garkawv-anr hawngae, Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr taef-aer gaq-awr, aqyawf-anr taef-aer uqduq bi tanq mawf-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer ja bu ja doer nya-eu Miqyaer pyeuf-eu nga laer aernar, aqyawf-aq, aqdui-anr bae-euq yawsanr, puq-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mirnae, maqbi cawv-ir ni gaqdui dui-eu mirnae mae. Yawjeq majeq aerngae, miqsanr yawsanr baw-eu tsawrhaq, yawqha-euq miqzaq yawqha-anr taef-aer gaqni geufmawf-eu lof-aer, miqzaq ghaq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-anr taef-aer gaq gar geufmawf-awr nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf, miqsanr yawsanr baw-eu tsawrhaq danqdzaq par-ir nar, sheuqdanq dzaqpar nar, teulof-aer pyeuflar ngae, jawr ja bu ja doer duidui-eu maqngeur-a lor. Teugar dur mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq nuima ghawrmawr dawqtawvluf aqyawf-anr taef-aer gaq gar Miqyaer geufmawf duidui-eu mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf sanqpaq Daqbir-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr yaq ghawqmyani bimyaq bibae lar-awr, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav zarzir bi if ma laer aernaeq taq-euq mae. Garkawv heugar hawngae jawr, Daqbir-euq arjeuq arca lafkhoer larluf-eu arnan aryamq, maeqhu paw tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, aqyawf-euq mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yazir uvlanr taef-a laer aer-eu, heu mirtsaq heu khoertav jav-eu mirkhanq heu-anr aermawf-eu maqngeur-a. Kakhof-eu yawsanr tiq ghaq oe-awr uvlanr le gar aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafkawv-anr haw-eu tsawrhaq boermawf nyir paq savma jaqmawf nya-eu deuq khawf, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv tiq ghaq-iq maqaer maeqnaeq laf nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya-awr aernaeq laf nya-eu mae. Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, tanqpanq aqma mawrkawr-anr Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq ngaejawr, Miqyaer aqyawfmaf-anr aryaer maqyur ni byaerdzae taq-euq maqngeur-a. Aqyawfmaf nae mrtaq-euq lof-aer Miqyaer yarkhaq dar-awr, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq-eu mae. Aqcawq-euq tsawrhaq guir bideuv lar-awr, bi lavcawv jir-eu mae. Heugar durni, iqnan tsawrhaqzaq deuq iqbax mrluf gar, Miqyaer aryaer maqyur maqlavcawv naeq, maqkhaeq maqkhav naeq, yarkhaq maqdar naeq nga tawr laer nawmaf taqshar noeq. Iqbax binoeq pov laer Miqyaer aqdui-anr arnan aryamq ghawqmyanrni dawqtawq luf mae. Aqdui iqbax binoeq pov-awr, aqyawf jawr paw bi ghoflar-eu laer or of-awr dawqtawq luf mae. Tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr buq-ir ni maqjanr nya-a. Irsaqleqlav tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq, Aqsurliv tsawrhaq, Baqburloq tsawrhaq nae yarkhaq dar-awr, yaqkhav geufluf-eu lafkhoer aqyawfmaf yawqha-euq ghawrmawr buq-ir ni maqcawba nya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naef hawr-eu iqbax-euq baoq lafov yaqkhav geufluf gar buq-ir lawr-ir ni maqjanr nya-a. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghaq ghoe-eu navmaqtser, nuipaw nuighaq-anr ghaq ghoe-awr yawdaef daefluf mae. Garkawv heu lafkhoer aqdui khawf ngaejawr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr maqghoe-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq saqtiq bifnaeq gar khawf maqnarhaq mawf-a. Aqyawfmaf yawqhar yawqha tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr, Baqlar miqyaer nuipaw nuijer-euq Miqyaer-anr ghoe-awr uqduq tanq-eu mae. Heugar durni, iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq deuq khawf, aqdir aqmar-euq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-a. Gawqjawq gawqdur, lawrkhmq lawrgawv, bawrtsanq arbawr, lokhanq logur, nanrma bala, aqguir, tsawrhaq nae taevtaq-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq tanq-eu mae. Teumirnae, tiqjeq-iq dawqtsuif maqbaw-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu jeq-anr ghoe-awr uqduq tanq te. Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawqkawq-anr jan-awr, aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr taef-aer nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Daqbir-aq, Miqyaer nae bif-eu yanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer narhaq-awr, uqduq tanqnyi maeqnaeq-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-awr sarjax bif-eu mae. Heugar durni, iqnan aqduimaf khawf Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeufni aqjox-aer yajanr, aqjox-aer yajanr-eu, pyurdaq shuirdaq ghawqmyani yadaq lor. Cardawq car-awr jaceuq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae-a lor. Uqduq tanqnymr nymrma tsov nya-eu mirnae-a lor. Maqngeur nar, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer caw tae-awr daef-eu mirnae-a lor. Maqngeur-ar, heulof-aer maqtaf-ar. Jan-eu jeq-anr taf mae. Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr ghoe-eu jeq taef-aer, Miqyaer nuikhanr shirni mrnya mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer sanqpaq geuf-awr sheuqghae naeqlaf gar maqgeuf mawf-a. Tsawrhaq tsawrhaq-anr sanqpaq geuf-awr sheuqghae naeqlaf gar geufmawf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-eu tiqnan nae, Kaqnaq mirkhanq-anr Yawrsuv-euq zir-anr keuvni, Miqyaer aqyawfmaf-anr uvlanr bosav naeq-awr sheuqghae naeq-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer sheuqghae naeq-eu khawf, nuikhanr maqshir-aer, aqcawq mirkhanq lof-aer durni, tsawrhaq nae tsawrhaqzaq-anr sanqpaq bigeuf-awr bisheuqghae-eu gar nuikhanr shir-awr geufmawf-eu mae. Aqyawfmaf sanqpaq shar-eu gar Miqyaer nuima maqtsaq-a. Miqyaer nuima cawv duidui mae. Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf shar-eu lof-aer mrnaeq-awq. Aqyawfmaf nawq-anr byaerdzae-eu maqngeur-a. ngaq-anr byaer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Khoerngae nan-anr nae aqyawfmaf sanqpaq geuf-eu tsergeuf-awr, sanqpaq tserdov naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer, nawr gar mr-eu gar lafkhoer, nawq-euq nymrjir nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer, aqsurghaq sanqpaq geuf-awr uvlanr-awr nae sheuqghae luf ta. Tsawrhaqzaq sanqpaq geuf-awr nae sheuqghae luf ta lor. Maqngeur nar, Miqyaer sanqpaq geuf-awr nae sheuqghae luf ta lor. Heudeuq-anr aqdui yawmuiq paq-aer sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghawq-ir ni gar yawkhav-aer mrluf mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrjeuq pyeuf mae. Teumirnae, aqyawfmaf Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr taef-aer narhaq-eu tsaq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr ghawq-ir ni, boermawq jamaw nyirpaq savma deuq-anr bighoe-awr, tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq bitanq-awr, garma banq-ir ni yawkhav-aer bimr-eu mirnae, aqyawfmaf garma banq-ir-awr, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf heulof-aer taef-aer mrbanq-eu maqngeur-a. Maqmr banq-eu, mrbanq-eu maqngeur-a. Maqmr banq-eu Miqyaer-anr aqdir aqmar uqduq tanq-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq khawf jawr mae. Teudeuq-euq lafkhoer nae tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof naeqlaf-euq yawsanr tiq ghaq pardov lartaq-euq mae. Teugar durni, naef Saqdaq iqnan khawf tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqbi pov maqbi siqnya lar, boermawq nyirpaq savma jamaw heudeuq-anr bighoe-awr, tsawrhaqzaq-anr garma sheuqbanq naeqluf mae. Tov-aer mar-iq, aqdui aqdir aqmar Miqyaer-anr uqduq tanq ma lor. Naef Saqdaq-anr tanqnmr lor. Iqnan aqdui yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr tsergeuf-eu tsaq mae.